Ya Allah, panas bener. Mana udah payungin nih gua udah kayak Sarimin. Hei, selendang mayang, wih, selendang mayang. Sepi banget ya. Hei, bang, bang, bang. Ya, Ya seneng aja tuh. Satu, lalu kemarin, buset lu kemarin ini. Yang jualan es tungtung kan? Ya, udah naik pangkat gua sekarang. Buset, kayak jenderal. Iya dong. Atuh dah. Atuh nih, awas gua puterin dulu. Iya, oke. Gitu dong. Atuh nih. Ya, atuh, atuh. Ngomong beli atuh doang ini. Ya beli atuh aja dah. Kagak ada duit apa lu? Udah sendirian, Bang, Bang. Oke, siap. Jangan manis-manis, tar. Susah kencing ntar lu. Nih. Selendang mayang. Ya. Oke. Bang ngomong-ngomong ini ya, pembalap ya, pembalap ya. Pembalap? Iya. Emang apa? Itu kok dipayungin? Ah, udah ngeledek lagi lu. Yang kagak-kagak aja ya. Ah. Hei, gua kejik pala lu moncrot.